Я ждал тебя, Алластер. Тебе нужно торопиться. Темные начинают поднимать свои войска нежити. Равновесие окончательно нарушено. Если некромант заполучит невинную жертву, то сможет освободиться. Мы с миражом сдерживали его как могли, но зло все равно нашло свой путь. Темный каким-то образом смог привлечь сюда орков, которые при помощи магической руды ослабили наши силы, перекрыв течение наших заклинаний. Теперь некромант полностью захватил над орками власть. Они, как и нежить, беспрекословно подчиняются ему. Я перенесу тебя как можно ближе к храму черепа. Насколько это возможно? Тебе придется пробиваться через орды нежити, чтобы добраться до клинка и уничтожить его. Мой брат Мираж поможет тебе в этом. Он уже должен быть на месте. Удачи тебе, Алластер. Сейчас от тебя зависит судьба мира. Как бы высокопарно это ни звучало. Но как же я смогу уничтожить клинок? Это ведь не соломинку переломить. Об этом не беспокойся. Ты прошел чертоги мертвых и сумел победить свою темную сущность. Это дало тебе силу, которой хватит, чтобы уничтожить черный клинок. А он является сутью Белиара, бога тьмы. Хорошо, я постараюсь сделать все, что в моих силах. И еще, я знаю, что возле храма сейчас находится отряд паладинов. Так вот, ни в коем случае не пускай их в чертоги храма. Иначе их магия окончательно разрушит печати, сдерживающие темного. Я все понял. Ого, Лера и телепорт. О, в мордę! Ile ich tutaj jest? Nie, to ja chcę sobie jakoś poradzić. Nie, zostawcie mnie, jest was za dużo, ja sobie z wami dam radę, ale... Idźcie mi stąd. Nie w takiej ilości, błagam, nie w takiej ilości, co? Wargi stoją po naszej stronie, czy co? Zombiaki! Jak ja to lubię. Okej. Okay. Nie, jest tego zdecydowanie za dużo. Ale oni zabijają i dostają punkty doświadczenia za to. Dobra. Ile tego tutaj było, o ja ci pierdzielę. Dobra, zaraz sobie pobłogosławię runy u Beliara. I nie będziecie już mi pisali przynajmniej przy końcówce serii. Mieli coś ciekawego, no niby te proch i tak dalej, ale... Dobra, coś mi do tej punktu doświadczenia powpadało, ale to już nie jakoś szczególnie dużo. Ale widzę, że jakieś najazdy. 400 punktów doświadczenia jeszcze za darmo, za nic praktycznie. Śpi do rana. Oczywiście czujemy się wypoczęci. Dobra, to teraz będzie bardziej tu widoczne. Myślałem, że tutaj jakiś przeciwnik jest albo coś na mnie biegnie. Tu się okazuje, że jednak, no niekoniecznie. Dobra, chodźmy tutaj do naszych głównych. Ja słyszał, że ty chodził k drewnim. Co oni сказали? Ja должен уничтожить клинок. Мои паладины готовы идти с тобой. Мы принесем свет Иноса в это царство тьмы. Боюсь, что я должен пойти один. Иначе равновесие окончательно нарушится, и темный вырвется на свободу. Ну хорошо. Раз так нужно, то я не буду спорить. Но если тебе понадобится наша помощь, только скажи. Конечно. Иди, и да пребудет с тобой Инос. Оповедь о себе. Ну как, ты нашел странника? Да, странник сказал, что нужно торопиться. Темный поднимает армию нежити. Мы уже испытали это на своих шкурах. Что ты планируешь делать дальше? Я должен найти Миража, еще одного древнего мага. С ним я проберусь в храм и уничтожу клинок. Хорошо. Мы постараемся прикрыть тебе тыл.
если нежить будет напирать. Аластер, сейчас все зависит от тебя. Не подведи нас. Я сделаю все, что смогу. Так, специально забił tego. Czyli mógłbym go wsypać. I właśnie mam ten dylemat. Czy może by jeszcze ten pierdesał tych smoków faktycznie zrobić? Czy też nie? Bo szczerze, bawić i przedłużać serii. Ale dobra. Paladyn. Ja bym chciał te punkty swe przeznaczyć. 48 punktów mam jeszcze. O, ja cię pierdzielę. Właśnie nie wiem, na co bym chciał przeznaczyć. Może na więcej siły? Może na więcej posługiwania się bronią jednoręczną? Czy co? No właśnie, to jest dobre pytanie. Na co mógłbym to przeznaczyć? Postawić runę. Więc to tak działa, że jeszcze więcej hajsu bym potrzebował, żeby pobłogosławić runy i dopiero wtedy będę w stanie normalnie z nich korzystać. Tyle hajsu przeznaczyłem na kupowanie tych zwoi i w ogóle i na tyle po prostu pieniędzy tutaj zmarnowałem, że aż mi głupio teraz, nie? Oj, rany. Dobra, no to chodźmy do naszego kochanego Viven. Tam na dole są jeszcze te gobliny całe, to nie umarłem. W sumie myślę, że jakby się postarał, to jeszcze przed świątynią mógłbym wbić jeszcze jeden poziom. Może. Mógłbym wbić jeszcze jeden poziom. Wybieraj. No i właśnie, co ja mógłbym zrobić? Potrzebuję tutaj... No niby te 3000 mam, ale dobre, no to te skóry wszelkie mogę mu opylić. To nie. No ser z demona to chyba raczej nie jest zbyt, zostawię mu sobie kilka. Z tego golema też bym sobie zostawił tak z 3. To mogę sprzedać. To mogę sprzedać. To też mogę tak sobie z kilka sprzedać. Trolla. To pazury, więcej pazurów. I co jeszcze? Tutaj to mogę te pazury, skóry gada, skóra dzika, siarkę. Róg to może nie. Tutaj mam sporo monet. Tak. O, takie rogi to też mogę sprzedać. Róg smoczego zębacza. Trochę taki tani. Myślę, że to będzie więcej hajsu. Bryłka srebra, dobra. To mogę opylić. Dobra, no. To jest dopiero magia. Czy widzicie, że ja mam... To jest dopiero nosić łuk, kuszę, tarczę i jeszcze broń przy tyłku. A Laster, ty cwaniaku jeden. Aż może sobie print screena zrobię. Pięknie, piękny jesteś. Dobra, chodźmy sobie pobłogosławić nasze kochane runy. Pobłogosławić runę. I mamy tutaj... Beler poświęcił runę. I brakuje mi 1500 na ten. Ale dobra, to teraz mam Armię Ciemności. Boże, jak mnie to boli, że dopiero się zorientowałem po tym fakcie. No, kurde, no nie wiedziałem, że tak jest. No naprawdę bardzo, bardzo mocno przepraszam. Tak nie powinno być, niby nie powinno. A dopiero kilka odcinków później zobaczycie, że jednak czytam komentarze i jednak biorę sobie to do serca, tylko że nagrywam do przodu, niestety. Hej, ty! Nie no, przy tej ilości odcinków, ile daję, to... Wybieraj.
chyba nie ma możliwości, żeby sobie tak nagrywać, kiedy bym tylko chciał, wiecie. Gdybym miał taką możliwość, to sami wiecie. Dobra, to nie, zaczarowany miecz, to może to też nie, ale to mogę, długie miecze, lekki to, srebrny miecz nie, koser pochłonięcia może być przydatny. Mimo wszystko tak trochę mało hajsu dalej. Dobra, to może... Szata ucznia niekromanty to nam się nie przyda. Szata niekromanty może być bardzo przydatne. Amulet przeklętych. Odmrożenie magii, ochrona to może być przydatne. To mogę ci opylić. Pierścień zręczności to też. Też. Ten może sobie zostawię, to sprzedam. To sprzedam. To też. Może to sobie zostawię. To też. Pas starca sprzedamy. Pas siły. Też, też. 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 To też. I też. Mimo wszystko w tej modyfikacji idzie sporo hajsu zbierać. Zobaczcie, ile ja hajsu zmarnowałem przede wszystkim przez swoje głupie błędy. A popatrzcie, że i tak mi po prostu na wszystko starcza. Mimo, muszę sprzedawać to, co już mam w ekwipunku, nie? Ale i tak mimo wszystko starcza mi na to, co potrzebuję, nie? Jeszcze manę mógłbym przeznaczać na hajs. Pewnie, że... Nie, może to nie to. Okej. Czy mi się tylko zdaje, czy faktycznie mam aż tak słabo? Serio? To aż tak bardzo zmniejsza to punkty życia? Kurde, opieprzaliście mnie, że nie pobłogosławiłem tych run. A teraz nie powiedzieliście mi, że to aż tyle odbiera życia. I 765, nie? To niestety nie będę tak sobie używał. Może to procentowo życie odbierać, że jakbym nie ładował punkty życia, tylko bym sobie chomikował i potem sobie te punkty życia dodawał, to wtedy mógłbym mniej stracić życia, a bym miał jakieś przydatne runy, nie? Ale jakiś deszcz ognia i w ogóle... Dla mnie bomba! Oj, zginęła tam Daniel, nasza. O nie, nie, nie. Nie, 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 nie. No właśnie. Ani mi się cholerowasz. Nie wybaczę ci tego. A wam też nie wybaczę. Chodźcie tutaj. W ogóle jakaś ustawka tutaj jest. Ten jest tutaj chyba nieśmiertelny, co? Polecam ten styl życia, naprawdę. O, właśnie, dobra. A ty co, szkielecie? Dobra, może zrobię zapis i wparuję w niego.
nie. To widzę, że będę się nieźle przebijał tutaj przez wszystkich, co? Oni tutaj będą napieprzać mojego przyjaciela. Dobra, to może sobie zrobię tak. Jak on jest nieśmiertelny? No. To rozumiem, to naprawdę rozumiem i jeżeli mam tak wszystkich kościć, a miksur mam... No jeszcze ich trochę mam, co? Dobra, to chodźmy sobie powyczyszczajmy, może mi się uda wbić jeszcze jeden poziom, to ja bym sobie to wszystko przeznaczył jeszcze na jakąś siłę czy coś w tym stylu. Nie, na punkty życia. To jest po prostu genialne. Dobra. To jest naprawdę genialne. Dobra, też ognia. Szkoda, że nie mogę mieć jakiegoś tam większego kompletu tych run. Lubię to. Jeżeli wam się też podoba, to dajcie łapkę w górę. Rzadko proszę łapki w górę, ale tym razem będę prosił. O, i zabijanie wszystkiego za pomocą deszczu ognia stało się o wiele, wiele, wiele przyjemniejsze, co? Czy wy też tak uważacie? W ogóle, czy tutaj ktokolwiek jest? No już nie. Dobra, no to... O! Ale nie, to chyba nie było ten. Patrz, jak mało nam punktu doświadczenia brakuje, nie? O, Berserker nie zginął za pierwszym razem. To jest miazga. Tylko ten przeżył skurczybyk. On był taki wytrzymały, czy po prostu taki niefart to mi się trafił, że go tam nie zabiłem. No i 5000 punktów doświadczenia mi tylko brakuje i kurde, będę miał 58 punktów nauki. I kompletnie nie mam pomysłu, na co by to przeznaczyć, no niby. Dobra, zobaczmy, ile kosztuje życie u Inosa, punktów nauki i o ile będziemy mogli sobie zwiększyć. Bo chodzi o to, że chciałbym być jak najbardziej wytrzymały, bo tam to będzie cholernie ciężko sobie poradzić w tych świątyniach. A jak mam deszcz ognia, to już sobie poradzę mniej więcej ze wszystkim. Tylko już przechodzi na kwestia wytrzymałość. Czy ja w ogóle będę w stanie przetrzymać ataki, bo wiem, że tam będzie wielka rzeź. Ostrzegaliście mnie przed tym, że tam jest cholera magów. I cholernie ciężko się tam jakoś przedostać. No właśnie, nie mam ten. To łykniejszy, tak? W razie czego mam tylko 3000 punktów. A czy 3000 sztuk złota, co? Okej. A wiecie co, próbuję, a nóż to w plecy, może mi się uda jeszcze tutaj dosłownie wbić jeszcze jeden poziom i zanim ruszymy do świątyni, to będziemy mieli więcej życia. Oj, no się. Zwiększ energię życiową i ile? 50 punktów życia to jest 10 punktów nauki, tak? Pobłogosławić runę. U ciebie też mogę pobłogosławić runę, tak?
A ty mi coś odbierasz, jak będę błogosławił? 700 ten. $765, $168, $215 many. Czyli głupotę zrobiłem. Naprawdę wielką głupotę zrobiłem, że u Beliara to robiłem. Mogę tutaj zrobić. Gdzie jest armia ciemności? 7. Armia ciemności działa, a bryła lodu? Dziwne zaklęcie. Dobra, no to sporo wyjaśnia. Magiczną energię, czy się w ogóle magiczną energię opłaca? 40 punktów nauki, nie. Dobra, no to... Ale to jest dziwne, co? Że tak, myślę, że za każdym razem będziemy klikać o ten. Aż mnie kusi, żeby ten, tylko że ja nie mam jakiegoś wcześniejszego save'u, bo musiał znowu do tamtej świątyni. Za mało punktów doświadczenia. Za mało punktów doświadczenia. Za mało punktów doświadczenia. Ile mam? 1005. Czyli mógłbym mieć 1300. 1400, tak na dobrą sprawę, jakbym się postarał. Myślę, że to jest, to byłby bardzo dobry wynik, o ile nie ten mój błąd, który teraz sobie, który teraz zrobiłem. Dobra, chodźmy jeszcze tutaj, tu jest jaskini. Właśnie, tutaj są te gobliny. Szkielety, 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 szkielety. No niestety aż tak łatwo się. Wiecie co, może nie, wolę sobie czytać. Wolę sobie wczytać i powiem wam, że zakończymy ten odcinek. W następnym odcinku wchodzimy po prostu już do świątyni i nie, już nie obijamy bawełnę. A czemu wczytałem? Bo chyba tam paladynów wkurzyłem, wiecie. Ale dobra, to byłoby na tyle z mojej strony, więc do zobaczenia ludzie, trzymajcie się, na razie.